ដោយការវិសាជនីរបស់ព្រះកណ្ដាលគុណវិជ្ជាទាំងពីរព្រះអង្គគឺកណ្ដាលគុណវិជ្ជាចតរកតោសំសម្បត្តិនិងគុណវិជ្ជាកេតនោនៅបុរាណក្នុងគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគណាហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺព្រះអង្គទ្រង់បរិបូរណ៍សព្វគ្រប់ទាំងអស់នៅក្នុង សមាធិបញ្ញាហើយណាមួយពុទ្ធកិច្ចដែលព្រះអង្គទ្រង់បានបំពេញដែលស្ថិតនៅក្នុងភាពព្រះអង្គជាព្រះពុទ្ធដោយសព្វគ្រប់ទាំងអស់ហើយថែមទាំងមិនមែនជាវិស័យនៃយើងដើម្បីនឹងគិតគូរឲ្យបានជ្រាប អស់ច្បាស់លាស់ទៅនោះទេនៅក្នុងអចិន្ត័យៈហ្នឹងមានពុទ្ធិញ្ញាណមូលផងទៀតដែលយើងមិនអាចគិតដើម្បីឲ្យបានជ្រាបដឹងទៅបានទេអចិន្ត័យៈហ្នឹងគឺធួរដែលយើងមិនអាចគិតទៅឃើញបានទាំងគិតច្រើនទៅនាំឲ្យមានការរង្វេងមានការ លោកសតិទៅបានដូចជានៅក្នុងរឿងលោកវិស័យណារឿងក្នុងលោកនេះរឿងឈានវិស័យគឺនៃខាងឈានសម្បត្តិនិងរឿងកម្មវិបាកវិបាករបស់កម្មហើយនិងពុទ្ធញាណញាណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានជម្រៅដ៏ធំធេងណាស់បើនិយាយពីសាគរមាន 4 តែជាលក្ខសាគរសម្បត្តិទឹកត្រៃយើងនេះកែកំពង់សោមបាទស៊ីហ្វិកអត្តឡង់តិចអីហ្នឹងហៅថាជាលក្ខសាគរសង្សារៈសាគរសម្បត្តិខណ្ឌសម្បត្តិភេទសម្បត្តិអាយតនៈណាដែលយើងម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងមានខណ្ឌបានកន្លងទៅហើយ រាប់ជាតិជាអណៃនឹងច្រើនក្រៃលែងទៅជាសាគរទៀតក្នុងមជ្ឈិតមជ្ឈិតនឹងប្រៀបដូចជាថាមួយតំណក់នៃទឹកមហាសមុទ្រតែប៉ុណ្ណោះឬថាមិនបានមួយតំណក់នឹងទៅទៀតប៉ុន្តែខាងធាតុអាយតនៈដែលកន្លងទៅហើយមិនដឹងទីបំផុតខាងដើមទីត្រឹមមកនោះ គឺដូចជាទឹកក្នុងមហាសមុទ្រដែលហៅថាសង្សារៈសាគរទី3អ្នកយៈសាគរសមុទ្រនៃក្នុងចម្ពីមហាប្រធានហេតុបច្ចយោអរមណបច្ចយោជាដើមនឹងគឺនៃដូចជាមហាសាគរទាំងពីខោមួយអង្គលោកគង់សំទៅបន្ទាប់ពីស្ដាប់មហាប្រធានរួចហើយ លោកពិចារណាឃើញសមុទ្រទៅខាងក្រោមគង់មានបាទហើយមានច្រាំងតែដល់ទៅគម្ពីរមហាប្រធានហ្នឹងធំធេងក្រៃលែងជាមហាសមុទ្រហើយលោកក៏បានជាព្រះអរហន្តទៅនៅក្នុងសម្ពើនោះមានពលានថាឧបវ័នដែរផងដែរទៅប៉ុន្តែទោះជាសមុទ្រ ទាំងអស់ហ្នឹងទាំងបីហ្នឹងធំយ៉ាងណាក៏មិនដូចជាពុទ្ធញាណទេញាណសាគរទេគឺធំធេងក្រៃលែងជាងសាគរដទៃដទៃគឺណាហើយនៃបញ្ហាមួយទៀតសួរព្រះអាគុណចាស់ព្រះអង្គចាត់រដ្ឋតោអំពីរឿងស្វែងដែលបានប្រគេនខ្មុំដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹង ឥឡូវរឿងសច្ឆ័យអីហ្នឹងកណ្ដាគុណចាស់អតិតនោបានដោះស្រាយហើយថានឹងជាបតិកតារណារបស់ពុទ្ធហើយជាពុទ្ធកិច្ចអ្នកដែលព្រះអង្គបានប្រព្រឹត្តទៅតាមអធិស្ស្រ័យរបស់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធប៉ុន្តែខ្ញុំក៏បានសាកសួរត្រង់ដែរថាសត្វស្វាហ្នឹង មានបាបបានធ្វើមកសម្បើមទៀតទៅខ្មុំមកសម្បុកហ្នឹងហើយមិនដឹងជាមានកូនប្រមាណហើយយកបលាទៅចាក់ដងមួយម្ដងមួយម្ដងមួយងាប់អត់មិនតិចទេតាមារបាទពេញហឹងទៀតហើយថែមទៅបាបទាំងឲ្យផលទៀតក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងស្វាហ្នឹងបានស្វាយទៅកូនខ្មុំហ្នឹងដល់ព្រះតែមានរុក្ខាទាំងទឹកខ្មុំទាំង
tầng ốc nâng Phật ông và trung tật tu sao ấy thiết Dập tới xóa nâng kì ô kì lốt chốc lốt lên tàu mê chơ nâng Vì tự cho mà mê ngọt uy bàn mới về ô bếp bạc Liệm mơ chung cực cút nâng chơ thằng khá đồng nè Đố dù bà la thì chạc hôn khá mông dần dần Sạp tới xa tới ta Đâu sao chị tê ở bật Đi cho bà phơ mà chùm bà ông đâu Bạc tầy nà tới mê cậu bàn ôi tầy sao chị tê ở bật Nà ấy bà phá chê ôi phá trăm bê thà Liệm mơ nâng chùm rốn như chạc cút Đố dù bà la thì chạc hôn khá mông dần Thế nhưng mà đã xua thay cho bà mà chùm bà ông đâu mấy cơ mình tàn ỏi thơ ấy tờ ỏi cao chết theo bất chấm xùm lạc sạch và xùm bà ôm nâng ọt bà tê rứ dạng nà chả nà cun chả thị bất đọc ra dân nà xùm hàn bộ thân nghĩa nơi lục bánh hạ cam đại lục rù bà xa xù hay nhìn chùm rư nực nông bệ hạ bị thoang hay chết thua rồi bỏ phê xùm mà xàm phút đại là ếch đọc rai lên hay đại lục rù bàn lực làng chìa vì sai rồi bỏ phê xùm mà xàm phút đại bình nhạc xâm rạp sao việc tương lai đại thương chỉ để tốt nực nông vật đạt nâng hay là mấy chôn mọc nông bánh hạ cam đại sạc xoa lúc bàn và đến sân thị chất xóa nâng cứ đói ác của xoay vì bạc nà mùi cứ bạc nà mùi dễ chọn chất cứ bạc hỏi khói bằng bạc cả chất xóa hay lý trách cả chất xóa nâng đã xả bạc có phần tay chia sắc đền chán nâng có miền mạng hà của xóa lệ mạng hà của xóa nhiên là xăm dứt ở đây mạng hà của xóa nhiên là vứt ở đây cứ mạng hà của xóa nông phanh nha ở đây mạng hà của xóa đại mình miền phanh nha ở đây cứ miền tầm lập sắc đền chán nên bị thua xâm đại hình chấn hay nơi bê đại sạc xoa nên thâm đa chết sạc đền xa nên cứ miệt tốt nực nông phản án thì bác đại bàn bộ phân thông đòi thư ơi bạc bóng nơi chỉ vật sạc đợt tế nông phản án thì bác nên cứ chỉ ác của xoa lạc cám bệnh mềm cứ chỉ bạc chỉ ác của xoa lạc cám đại mình ai nâng bạc bóng tới đòi dù tự xoan thư bọn rồi tới dù tự xoan bá nè cứ tha báp cứ nơi ta chịu báp bón cứ nơi ta bón cứ chạy thì đại hình chấn mình mềm tha à lấy dân cặp mòn máu sẽ lạp kê rồi tới vô màu và kê lốt anh nâng dân ruột thế này họ thể cứ tha báp đây là ai sẽ lạp kê bên nơi ta chịu báp nâng mà chùm này thì báp nâng ai chùm này bón là dân phơ chùm hành và kê lốt rước có ai nâu sẽ đây sốc rước có ai nâu chi vết tên tri đó nhận được tri ở bàn quốc hạ nâng chìa bọn nâng bị chạy nhận đàn chân hơi bạp nâng lập bê là vì miền ổ cát vì ai thoát bọn nâng lập bê là vì miền ổ cát vì ai thoát và thua xâm tay nâng nông bọn mặt cho tất cả chìa bệ hạ kỳ thăm ạ thật thả nâng xâm tay ngâm phí nâng nông bộ rà nà xoan là chỉ quan nếu không muốn là xoan là chỉ quan nâng cư thá vì miền cam mà nì mít, cất tệ nì mít Đức chí đấy, nâng bê nâng, đại sạc xoa nâng là trị ô, sạc bay chung phút, cun độ bác rưu sạc mà sạm phút đại ban tự tu án độc cua nâng tiên, nâng chung hành bên là bác đại xoa nâng bàn khoai hơi nâng miền sạc đi riêng sạc đi sạc lá bề nâng đấy chỉ là nâng việc ngọc nâng khôn ông hạng tế việc bái ổng ca ôi bốn đàn bàn phơ bìa tay tạc nâng miên cầm lắng ôi khóa nâng bề đầy chậm tệ cứ bề đầy sạp đòi xa lô trong lô lan phạc nâng chờ nâng đòn chân tới bề nâng bốn đi ôi khóa đi chênh môn kế đôi chì cô nâng khôn ông kào chứng nâng nhiều cô nâng khôn ông kào cô nà về nâng chọt cho mùi nâng khuya chánh nếu bê thì dân bác phía hạ cô đứng chân môn kìa giang nà mấy bê thì dân chân sạc hay dân miên sạch đầy sốc sạch đầy sngọc rìa chùm mùi nâng tiên thì dân bàn phơ rìa chùm mùi sân và bòi sốc thì dân bàn phơ rìa chùm mùi thiê và nia thì dân bàn phơ chất nâng về sngọc vía miên cầm lắng khlắng vì miên cầm lắng khlắng vía chùm bốn bốn thì dân sạc phơ bị đau mò đẹp bốn thông thông nâng đã bị cọp nơi cái lại ná nâng bê nâng bị bài gọc cá hỏi bốn nâng miên cầm lắng ở rung hỏi tập đẹp tân thiết nơi nông sọc đẹp phục nơi nông kết tha thơm một bát bọn xâm đánh ông phê
bất quá đã làm cái tất cả nơi tế vô lốt đang không chết nó mình bán phương bốn ấy tế có phần tế chết nó bán khơi bệnh sử mạng xa mốt bán khơi mây rồi bọc bệnh sử mạng xa mốt chân tớ về nó chứ hay có đạch cho nó làm tớ hay về nó tất cả chia tế vô bốt nơi thang tạo vật tầm hay bán chia bệnh sử mạng xa mốt bọn xong tay ông bí chia thả thọ mọc bọt nâng thả xem đại vì mình nấu bắp bèn cầm miếng khăm miếng mình nấu xếp tha mình nấu miếng gì mình nhớ tài chế và tân lên nhé phía sự tệ viết là hậu tệ viết đặt tàu năng sọc thật mạnh về tệ chai gia viết anh ba như mì nâng ban thì cái đây tha chất chiệp vật thiên bị pro nơi phê để chất sát nâng chất chiệp vật thiên thông chiêm kê ở quay xong rạch lan ban đã xa chất chẳng hạn hãy đó là phê đại dân phơ tay ca ấy phơ ấy cái đó có ca lá phải xa chất đây là o chất để chiến là nâng đối chứ sẽ cái đây sắp tay cho ta một quân đại miền sẽ cái đây là o chất để chiến là nâng đối chia sầm máu ẩn tô tam pran bạn sẽ đây tha phê chất lạp nâng là một quân vơ nâng ông phơ có xoay chân của mà nâng viết chia ốc cá ốc bật thăm đôi của xoay bì môn màu bọn bì môn màu chụp bước bác nâng tay miên ốc cá ôi khoa chất bật tay phê nâng viết viết quả bác tử đưa ọt miên ốc cá chênh màu ôi khoa là ấy dàng nà thế vì thế hết bạn chia xoa nâng bạn chất cá nâng nông nông thang tê vô lộp chia tà ông chân bánh hà nâng lưng là bậc bánh nâng đã vượt thua nâng nông bò đà mặt cho chất cá xâm lại dàng vì thế này nâng hơi bậc miên cá phá thác xông lục rưu chuối bánh thang đâm bây chia bây giao xâm rạp bậc quân chạy nâng nhiệt nông quật bò sát chìm chạy chìm bậc thiên nâng bánh bán căn chạy liên sức thiết căn chạy chưa nâng nông quật sát sát nát bánh to tới phía xông hạ nụ mô kệ ni tiết bà con cha sẽ áp phong dân cho nào ta chờ áp phong đại ban sư đây lực nông lượng mùa na sang sư quân hay an sẽ có công phi tạo thành nát cho kịch cả ai na nó nào năng với con cha ban sắp xa nơi công phi ra áp phong chẳng lấy sư lấy chẳng cho na ban đầu cắt đến đau to thật tiệt bạn mình nâng thay chẳng lược vô rương mặt ở con đời đi để tình chuyện này nông ta không bảo vật nâng thao tan tư ấy xót hay sạch ở đó kê chết lạc hơn rồi bụt sửa khá hay án nơi trong chất để sửa khá nâng bạn tự cao chết tê bảo vật chẳng thêm cái này nập hơn chết nập hơn thà phải xa mát xăm bụt tờ ông miên an ục thiệt nha còn để thể khơi lực tê chất sạp tình tích nâng ở trên bàn lực đầy xâm tiệt hết ngay cả ta chỉ tê là đá hay thì đau nâng ở trên bàn phương bằng ấy xong mình đáy bàn phai và cung tiệt mà đón thôi mà chân sử lại một nồng ngọt dân thơ bạp ở tạm cơ bài đó là tê chất ngọt chọn rụp rạp bọt hãy xem lần mơ của Phật tới sự đẹp xa tới bàn tới cả tế và đào kích lên ở Việt Nam ở nơi rốt thư vấn gây tới về ọt lùi hay mình bàn sắp bài nông trà mơ quân lễ phòng xem cả tế nơi rốt dân dân ta mới là thư vấn được bàn bấm ở bên là thư bát được bàn lưới chấm dân thư bát sân bạn lời sân đã bị chật ngót trong dân mơ đã bị rách tới cả tiểu bậc thì chẳng ai còn cha tiền này riêng đi riêng bảy hàng cam cứ chừng yên hay là ít mình men ai lơ là vô màu sầm đai đôi chia nơi không chân não cần được chia mathematics rồi có physics rồi có chemistry đại vì chia rút ruột kriệt để hạ thả ổ lạc ổ lạc rút nông thế có phần tay bằng hạ cám như là ếp ổn nạ rước đây là nơi khôn lông kết thả thông một quạt đấy xoá đấy cứ miếng ốc bà nị xay đây là lọc xong xong thì môn máu bán chặt cháy nơi khôn lông chì vứt rồi bỏ xoá nước ở bán chua kriệt mà giảm phút ở miếng thịt đây kriệt là hay bạn nợ bè đẹp hơi nâng cư khá
ban phơ bồn mượt rệt mà đã bớt hai tất cả sọc kẹt khúc. Chầm nay ai mặt mặt cần đề lý đại thà nước nông kẹt thà thông một quán nếu không biết có bình tay chân nè. Có bình tay biểu hiện bạc đề miền màu đòi phơ ơi con hạt ở đây nữa nè. Bên là chất miền chùm ngư tăng đi lấy khmê chân đỡ. Cái có miền chùm ngư dân sập ngay nó gây chân nè. Nè khá lạ. Cốn ngọt mùn mài ngọt mùn ư đã tiếp của miền nè. Vì chất ban thì đây là cam bây giờ đây tạm nâng vì hỏi khóa phương ở nhà nước chư chá ơn lọc biết viên kê anh chân đớ là phương ở chư chá ơn trong chuyện nâng có phần tài mình mến thà dương chăm chất lập bàn phơ đây chung phô mà ta cần lý cứ mau bị miền bôn bị ở đây tạm nâng rung tràn phô đầm bay nâng bán chuốc để xa mà xa mất để xa mà xa mất và đau nhiên là bọn phóng khơi thá bọn ai chui xong cửa hơi gồm dương màu là một tiếng đến bàn chuộc từ khi đó ốc bàn xay này bọn phật xoay nó bàn chặt cháy ôi mà chuộc chú mùi mặt đặt tên là lì nè từ khi đó rương cam nâng về tên kia tôn phật cháy trả ơn cái lúc tôi dùng đánh thà phi phật cháy nó cứ miên trả ơn á là không hà phật thà nâng từ khi đó bàn kia ốc bàn xay phật cháy ở bàn chuộc chẳng tới ban trực cảnh sau phải phục nâng về kia bờ hai thằng cả mấy cái xe có bán nữa rồi ông bằng tay để liên mao hàng này hay là special case thì chẳng được nâng hãy có bằng tay chụp quân dương tham mà đại dương mặt đơn đặt bồn dương liền miền này được chứ đấy dương tới khoảng phương bồn bờ cảnh na dương phương bồn tới dương miền cùng loạt phải cùng bia ra ngay đặt bàn mục bia ra ngay miền thì đây sẽ lại chỉ chỉ tập rồi chúng muôn nâng mà nung tuổi quật ấy dạng này dạng nắng đó dự thoát chân tới vì thích nâng nông sần đàn rồi bà dương vì thoát vô nâng nông hạ đất tây rồi bà dương đoàn chân phê chết lắc tôi chưa bình bàn khơi rút một quật rút một quật rút ấy dạng này và đó còn ta thoát để dân phơ chi ở chân trái nâng tới chi ở chân là cầm vì ở chân trái vì chết rộng ở đây được chứ vì áo thoát nâng phê chết lắc nâng tôi bây chi dân bàn chơi kê mà sốt thuốc có những người khởi thua đang rồi dân miền trọng ở đây thì là khổ tôi bây chia dân nơi bê nâng sạp nơi cả đáp bình với ai cả đó còn tại dân miền trọng ở đây thì là phải cùng bếp rừng nghiền được chứ này mình chia phải cháy nằm ở bê chân sạp rồi bao dân nâng bàn tự tùa nơi khoa lọ tôi từ mình bởi dân cặp chú rồi ngay cặp cô rồi ngay mà ngay kia từng xong nơi trong từng lan lưu từng lên chú từng lên cô hay nâng chất ở đây kẹ lô kẹ luộc sạch luộc xây dân tư đời bà cà tên cháy lúc viết từng xóm nước nông sừng nàn rồi bà dường rồi đó ngày hãy đời chân tư phê chất sạp nâng ác của xoay đại khóc vơ vì môn máu nâng vì chuối ốc bật thông đó ác của xoay đại cầm bông thật vơ nha hỏi khóa đời phê chất sạp nâng ở tất cánh túc cả tệ phục được chứ này dân mình cua nâng bình đại bình đạo đôi chia sạch hoa nâng rư cơ đôi mặt tân đề lý nô tế vì vậy dân ở hai đăng tha ốc bánh xây rồi bọc bọn để dân miên thì môn màu dạng nà thế vì vậy dân cài bật toàn phía từ mà xàm phút bởi dân toàn phía từ mà xàm phút dân đăng tha dân miên dạng mà dạng mấy bọn tùm này bà bà vì chứ dân tờ riêu dân ngọt hết tờ riêu riêu đôi ốc bài tất xa phía bài giác riêng đời ông bài vô sẽ phải ra để bạn tất cả nâng hết mà phải bắt cho mùi lên chỉ vứt tiêm phát cho mùi lên đầm nà rồi mà chỉ vứt hãy trọng phết phớ nơi có xa lật hồ ở trán hãy bởi sân chỉ xa lạp tức có là ô mơ đáy vì phụt dân bàn như mặt phụt bọn trán hay tôi chỉ yên tâm lo nhớ hả lập rưu hãy tập bán khom riêng hay tôi bây chỉ dân tư phụt lo nó xuyết cái đó dân có bắt chết đấy thả hạt mà anh khom bàn trán hay dân nà mến ca bởi phết phân bàn lực nông phụt xa xa có trời tên chân đáy tôi sẽ khom phụt phết phơ nơi bọn tôi xa lạc bàn trán hãy chia phải cháy bàn ốc cát ở bọn chắc chắc nâng miên tầm lắng xâm rắc ở tịch mình toàn bàn xâm rạch quân là thua thân lạc lô phật ra có bàn tôi sắp phật tệ phúc mùi đầm nà ở chân đập bây chí hồng phí sinh đầy túc nâng nông hợp bài ở phương xôn hạ mô trẻ mi nà xa thủ thẳng quân là chắc ăn ốc bàn xài đành đào tới thủ trả cho ốc bàn xài mặt là cực đời lì ấy chân ngay đòi tới sẽ đọc từ đây máu từ thờ dân trên tề thông trăng được bận phước tiền để xa sớ đặt phố nơi nông bạch sự bận nâng chấm hết thì nó
chân nhiệt lộn tầm ơn để đặt cái khu này là tuyệt nâng hay yên lây xả lá tập tham đặt bạc một ngày sự bơm tức tử rộp rùi rộp con ơn ấy nông ở xa chân tất cả bạn tầy tham xua ở hai kia này. Rương Phật Thầy Chuân mình bật phạt thế rồi Phật Thầy Chuân đầy chân biết rương Phật Thầy Chuân đòi áp bật xa lạc cao nà muối ai tự tục tệ phúc bạn đã tìm pro đã quát ta ọp rung chất quát ta ọp rung chất miền phía vật nha chế đám đại phụ ông xâm đại nguồn phía vật nha nâng cứ xâm khăn đá đâm bấy ọp rung chất xâm kết mơ chất kinh nít mơ chất rồi quay dương nơi phê đại chất nâng viê đại miền ác phật xoan ta đám đứa bà giang nai giang nát dương rốt ở bái tu miền chất đâm nằm chất tìm pro công ơi cách đáy cả hai nơi phê chất xa vì vậy, thông mặt đá để bật thân chuân đàn miền của xót nạc tiên, nạc sơ, chuyện đáo phát kia và nhiên nạc tâm mặt thạc, rồi không phát bị phát sản lạc, rồi còn sẽ bật thân buôn. Ai để ai miền bị bắt lên phê chết sản lạc đá, vì vậy, thông mặt đá lên phê chết sản lạc, dưỡng nâng vì ở đại bàn, ốc rung chất sạc xa, ông phi, ca, trai trua, rồi bật chất chết sạc rung, vì vậy, tiền ấy chết đáo nâng, nhưng ở đại bàn sạc xa xót. Hãy biết một tí, khi nông bà mặt chúng ta cả nâng qua sống đầy đấy. Lớp về chân sản phẩm nâng dương miên cả tọa sản phẩm lặng. Dương miên sản phẩm bật nâng phía dìa đại dịch đi sản lãnh rồi bao dương sản phẩm trọng sản phẩm. Sản phẩm mình chọn sản phẩm, sản phẩm tới ọt liên phê bằng bình của sản phẩm thôi chai. Được xét nâng phê nâng đau cả hai, cọc cả chạc nâng cứ cả đau cả hai nâng thở lời. Đó là cả lá, viết bao cọc cả, ọt ác và sản phẩm phì môn máu nâng phơ đầy. Được xét chỉ cả để lớn lại là bây trái tốt nên bánh hà ní cứ cả phương tiên từ đây là xa cái đấy xa là cái đấy có vì chỉ bạch cháy mình thả hoạt bạch cháy đấy vì chỉ ốc bạc co xâm rạp ở bàn tập lạch quân là thua chân phúc có bình tế trân hợp rung chất tam rịa xa mặt thác tam rịa vipassana sự tệ bạch hàn buôn đập bây ở ốc nơi sự cài dân thế để miền nhẹ hạt luôn dân kỳ nhẹ xa lạp nâng ạ luôn dương trên nghĩa phật của quân luôn dương trên nghĩa từ chào phôn ấy chứ đâu đâu thái anh ấy bài học ta ở từ tục cái đại phúc đại phê sư mạng tam phúc phóng tâm đại tha bởi chân chỉ dương đâu thái chết lấp dương miệng cái đại pi và mình từ chết tập lên chan thế từ nửa ruột vì thế này hai tôi chết bốn cái dương lập thơ rằng mấy cái đó đặt bàn mục tiêu ấy cái đó phần tết về nó còn bài học ta ở phó này vì tôi chết lấp dương lại cả đại nên ngày đại được bài giá đơn chấm vì ác bật xoay nâng miên ổ cá ổ thoát đâm bây ở dân tư tục cái trạng phúc miên tên chán rưu nửa ruột trẻ đàm xôn ác nửa mô trẻ miên Nà xa phụ xa phụ trang trang nghĩ sợ đọc cả là tùm chạc rục trọ thọ tới về thường thờ chưa cả tàn tâm dân yết trường ơ lệch nóng sợ tiết chưa bật thật chuẩn lần này nâng bạn chỉ đặt ra một cái sự mạng xâm phút một cái chất sạp nâng từ căn tham số rồi thì sạp tới nâng mình bật gọt trên chân thì rồi mình đâm cho chết chất sạp rồi có mình chết ở dạng nà nâng về nâng mình đâm bật phút dạng mấy cửa thua dạng mấy cửa xong dạng mấy cửa phòng mình chấm trái chặt phân nơi lưu cùng lăng bằng cửa xa không trầm bằng bình tiền sơ phía gần nia sạp và thua nâng ở bạc sơ ơn tư của mọi án là tê chịt sạp đầu đàn chân ấy tất cả nà quân chắc là ế về một tròn ban sau ta và tầm mẹ một tròn ban sau ta và tập thơ mình thân nia đấy rồi nơi mình thân nia nâng chân tự tiệt chấm rừng bật hồi chuẩn nâng nơi để thân nâng sụp hiếp càng tâm lùm bạc dạp nâng vì rừng tất cảm sụp được tệ xua nốt lấy nơi nông sạch đấy gần đây bằng thu nơi kia tam tâm nắm giờ cua để sọc xa nơi nông bạc ở mặt ở phố ao được bật tới chia sạch đẹp ở tham đi phát sân la đầm bay ở bàn thu nơi nông sạch đấy nếu tôi để chạy cho bác ở khơi như thà áp ta tu luôn dân nông bạc sửa bọn nâng mình mấy anh chăm cho bọn thế nàng sọc nàng dân khoai qua thà cầu thì sập tới dân từ cả nước nông thị na bạn sập tới tệ phục hàng xua đây của mình bạn ấy nắng còn ai đồng bạc qua chấm ít chấm ở ấy từ nước nông riêng nắng
về coi tài đâm thả về miên tài rú về tài ní sẵn nhá sẵn tha về miên đại bày lấy tay tài phần nọc về ọt miên khuôn dương bàn xa lập bàn bì nè bì nay bạch bằng ấy tài nụ tì miên tài phanh tài khăn tế đế bì nè đầy rồi luật đại bày lấy nụ hãy bà phanh tài khăn nâng mình mên tài khuôn dương hãy khuôn dương chỉ sạch chỉ bọc quân lấy mình mên phóc nâng phanh tài khăn chấm cảm ơn bà bạn vô cái này nâng thù nâng thù mình đồng bạc phải khỏi ấy nâng lương cái đầu thì sạp tới thế vì chỉ lương chọc tệ cái này khẩn thiết vì chỉ lương hoạt đặt cái bình nóc ấy luôn dưỡng ạc miền ấy nâng lương lương chọc tệ cái này khẩn thiết thì rung ngọt rư cơ thà cầm chặt băng nơi sạch ra dạ chất thẻ chẳng nghe rừng sạp như vừa ọt miền bạc dương ấy để rừng sạp nữa vừa ọt miền bạc dương sắc cứ con tay chị ca bay lê tới này phân chợ thăm tại phần nọ thì bạn trở lại những cái khu ấy nó đến giờ nhau cũng thấy con rồi thấy bạn nữ sầm ma chợ thẹn chợ thon mình cũng có được tới chợ sắc chợ tạ chợ thẹn để vô khơi ra biển luôn thật thấy tiền toàn nâng đây còn mình cũng có được tới chợ chơi chợ chợ thẹn để tham biển luôn bạc sồn nốt được tới chợ sầm ma chợ thẹn nông sĩ vật chẳng việc đâu ông thầy bảo tập ơn nắng ban nơi mà tôi sợ không á trầm để ban nơi sầm na tịch thế hơn phân chợ tham đây là luật từ ăn miên riêng luôn dân ấy mà đừng nghe đừng nhảy để cái nông riêng chợ tệ và để sầm thị như tiệt tê phần nhà nó ban chuyện cho bạn chồng nè lấy sầm đen và khua nắng mà ông cả là hai chuyện nhưng cái này trong bậc hai bảy hàng ngũ trong trời cả tu cả na tuần cả thể tình nô thể tôn được nông lưu vị này nông quốc pháp na vô mấy miền thê độc viên thầy nông ác chả dễ viên ác chả dễ viên nông đại dân đều dùng hai tham mà hai diện thấy bậc tam vị này nông thê độc viên nấy cứ thả bất bất tới tam vị này bằng nhạc bệ sanh sanh quốc chẳng ơ xem bệ phổ tư ẩn miền đỏ chân ẩn miền đặt thì chỗ thế lòng sân kê giờ nế cứ thả bệ phút thả đầy ca bằng ná có rẻ xa tầm ngầm bệ hốt mà ở tiền thê ở miền đi được chuyện này lòng bệ tế khmai dân chuyện đại ông nâng cứ sọc ngáy bệ phút thả sọc ná thê ở miền nhưng mà nó trong xu thả trong bờ lột bút nơi nông à chạy dạ viện mà hà diện hơn miền ca của bất nâng khóc một tí vì nấy nông thay đổi viết đề thì quốc trợ bằng nhạc đi nâng cứ hơn miền khóc ra nó đem rương liệt tình đắp đem rương tình đắp tạ tay đem ca của bất tư nơi nông thì khá bọn ấy chênh chênh nâng khơi miên ca rồi bởi khóc một tí thay rồi biết nâng sao kìa nè chắc chắn mà nói chăm xua thà bạp đấy để nấy bờ lô bạp bạp buộc nâng thay rồi biết nâng chăm bọn thái cơ chìa bật phẳng nâng của quân là sạch nè miên bạp miên ả bắt ấy đôi thà trời tốt trời ả bắt ấy mà nâng dân tâm ấy thà bởi sân bờ thì khóc được nâng thay rồi biết lúc một rất đôi chỉ thang hai viên nó trời ở bạc nà này ấy mệt ca chặt căng tập trời ấy kiện cao ấy ai ở các ba là